Şandî şima weş bo temaşekerdoyê erjîyayê, ma bi yewna bernameyê Vîr û Vate ekranê Çarpel Medya de verba şima de yê. Mêmanê nê bernameyê mi birêz Îsmaîl Baytemur o. Îsmaîl Baytemur şaîr o. Ti xêr amê Îsmaîl, sarê çimi ser amê. Xêr mondê, sarê çim weşî hocam. Hurmet kena. Belê temaşekerdoyê erjîyayê, Îsmaîl Çewlîgic o, dewê Kuertew ra o. O 17, 18 serrî xwu ra nat o Ewropa de, Ewropa de cuyeno. Şaîr o, şîîran nuseno, hem nuseno hem bi şîîran xwu bi veng o bi xwu waneno û Facebook de, yanî sosyal medya de keno vila, tayê platformanê bînan de zî keno vila. No zî yo, yanî karo baş o. O karê açarnayîye keno, kitabî, yo kitaban açarneno, yo kitabê ey ewro, mîsal, hem? Namê kitab vajî wazenê? Gregorio Petrov, Beyaz Zambaklar Ülkesi. Belê, namê tirkî kitab Beyaz Zambaklar Ülkesi yo, bi zazakî, kirdkî ê Welatê Zambaxan, Welatê Sosinanê Sipyeyan de. Evet. Ma, erê, ma ewro yo parçe ê ra, yanî bide û ma no bername de şîîr ser o, edebîyat ser o û açarnayîye ser o sohbet bikerê. Ma nika wazenê verê ci yo şîîrê tu goşdarî bikerê û cuwa pê ma dest bi sohbet o kenî. Mepers keko, mepers. Zêr vêşayo, bar giron o ez. Eywunê mîrdalpên kederyo elêm. Dej rêjen nequrê qelemê mir, şaîr o ez. Xec dest Sîyehmed, kec dima dewrêş. Aqilaşnen vora serdin, nêcêmdyon. Adîr xwu di vêşen, kuera şin. Pêrîn verd, filîk Kuertew o ez. Mepers keko, Elîşêr û Zarîfa, Yado Têlî we nîdarîyên giron. Mîyon palaxi ra donarîye, çulê guzligon Rençber Ezîz. Mepers keko, mepers. Mepers, têramek derdon. Qunciko tarî di monen. Leto vêşayê kijik mîrheyen. Çimon Evdalî ra vînen çerxê felek. Tem ho cîyeryen, Îsmal o ez. Mepers keko, mepers. Ça ra dest pêkir, sera bêrz, dêj Husên zîl don xweri ra. Kerbela ra wet, mêdon Xarpêtî dêrzyen pîyeser sêkuêlyon. Qelem dîyen ata, sêr vîyerên emir ra demid. Mird nîben zulum, Husên îz cir kên serbar. Wirzen we buek comyerdon, rumen kulsî ser, weta don celad. Uca d vajyena qalê comyerdî. Însonîyet binid munen, hemaz û tim. Mepers keko, mepers. Hewê pakê yen, way dîyena welê mi. Hona nîşin adîr yin munen. Munqalê mi di vêşen, şaîr o ez. Terêsîyê ver çot nêben, gilê mazêrî yo ez. Teqen kul mi yen zon, helbestwan o, şaîr o ez. Mepers keko, mepers. Belê temaşekerdoxê ercîyayê, wina eyseno ke yew problema teknîkî bî. Îsmaîl ekran de nêayseno. Texmîn kena înternetê ey şî û nika muheqeq bêro ekran. Belê na şîîra derg û dila de, seke şima zî goşdarî kerd, Îsmaîl îta de behsê tayê egîtanê kurdan keno, behsê tayê şaîranê, tayê aşiqanê kurdan keno, tayê destananê kurdan keno, sê Sîyabend û Xecê, Derwêş o, û behsê şehîdanê Kurdîstan keno, sê Seyîd Riza û embazanê ey, Şêx Seîd û embazanê ey, behsê egîtan, egîto meşhur Yado keno û behsê Têlî keno. Îta de behsê Filît Kuertew keno. Îsmaîl heke bêro ekran ez pers bikerî Filît Kuertew kam o, ê bînan şima muheqeq nas kenî. Belê ti wextî de amey, veng xo akir. Ha, ti înternetê tu şî herhalde, an zî yew çî bi, neyse. Veng xo akir o zehmet. Ha, tamam. Tamam. Teknik sorun biraz. Tamam. Mi va, mi binê behsê şîîr kerd de îta de ma ay egîtanê bînan, ay qehremanê bînan, ay fîguranê bînan, yanî goşdarîkerdoxê ma, temaşekerdoxê ma nas kenî, la Filît Kuertew belkî nas nêkirî. Filît Kuertew kam o? Filik, Filik aslında. Filik. Filik Kuertew. Belê. Inka ena şîîr id hocam, ti dê sima zê zaf nisên, zaf hîkaye, her yo in şexsîyet 15 tên zerrê ay hîkaye ra, ay şîîr ra vîyerên. Her yo, yo qehremon sek tu va yo ercîyayo. Ma onê wendiş id sıkıntı, yanî problem esto, miletê ma, însonê ma nêşkenî zazakî biwinî. Û wendiş ra ez gerçî ena dinya peyîn id iz wendiş ra kot dûr milet. Belê. O semed ra ma belkî na pê şîîra ma in şexsîyeton xo vîra nîyekirî, ma bid naskerdiş, bid biyar honê, biyar xo vîr sebebi. O ke uca Filik Kuertew, belê, ço hend nîsirasnen, dewij min o, ez ci r vaj, enê Çolîg, enê ke yanî da 50 serra, 60 serri, 70 serri sirasnên. Yo, ez vaj yo anarşîst û ewilî yo. Yanî xo zerrê dew id yo kok, yanî kural tanımaz yo merdim. O raşt ra ez o dori ci r vûn Filik Kuertew. Yanî ez vaj 20 serr kuya cuya. Yanî belkî hîkaye yî binêkek ferqlî yo hîkaye ya. Yanî inkê o zaman ci rê vatîyen gej, gelo çê yoy nîdîyo kîne yo çîko xirav kerd ya do yo lapat da yo qijîr ya yo zarar do yoyîr. Ya giz xevêr do. Eşkên xevêr bid, la xevêr nîdên. Yanî sukut kerdiv, sukut kerdiv yo mağara. Lal nêb xu nab lal, xu lal nêb xu nab lal nê. Sukut kerdiv yo mağara cuyên. O semed ra hîn çira yers bi, yanî yo kural tanımaz yo merdim ib. O semed ra şin, yanî kuera şin, a dehwira yo perîn sipî pira dayîv, ci r vatên Filik Kuertew, wiz binê kejik ib. O yo perîn sipî pira dayîv, vor, zimiston, umnon, o perîn sipî pira dayîv, o tim hêt Karîyer ser heton Karlîyova, ay zerrî pîyer sirasnên. Ne dewam gêrên, o en perîn di şin, çi yanî, yo sîyasî, yo fîgur nîyo, Îna yo hîn çitê ra dejo se sukut kerd. Yanî yo însono yo gejok, hanî beşk xever bid û sukut bikir, in gure gêjkunî nîyo. Tabî miletê ma ti dî yo çî nûna pa, o hîn pa munen. Vat, ci ra vat gej, wiz o tirşîyo. Û en penî de Erzurum id eskerayî nûna pa kişena. Yanî herhalde îxtar kên, von vindir nîvinden, kişîyen uca d, Allah rehmê xwu pê ber. O tabî o çita gi zerrê yi div, o çîko gi zerrê yi div, yi xwu da o kuer, yi xwu da tiverir, da sukutir. Yanî o adirî yi mi va ez îna biyar, pê çik biyar zon. Hanî belê, yanî, belê, tu zaf hol kerd. Kam serran de kişîya? Mi nêeşnawit, va ra mi rê enteresan ame. Ro, yanî ez îna heyal meyal, xeyal îna belkî îna yen. Yanî wi mi vîr nîyen, îna ay qal yen mi vîr, qal yi do kişîyav. Yanî ena ra 40 serr cuwa ver o. Belê. Belê, nika persê ma ya klasîk. Yanî ti çi wext ra nusên, sinî dest bi nuştiş kerd, bi çi motîvasyona nusên, ti çi nusên? Wele hocam, nuştiş ma, ti dî ma, qom ma binekek, ine Çolîg muhafazakar yo kesim. Bine ena sanat û edebîyat ra binekek ma dûr. Gelo, yanî ma mun yo, îna yo senet, yo camieyê senet, yo cemaetê senet ma pîl nîbî. La îna yo çî ma biv, yo şans mi biv. Ez, ma wexto qijî dew id, pîrik mi, wextono zimiston ra cemaat nimaj kerdênî, nimaj eyşê dima ya yo ripêlî Mala Seîd Kurdî ra wêndênî, ya giz yo qesîde vatênî. Ay qesîdon yi ra mi zaf fêz gurêtên, zaf kêf mi tede omên, zaf weş min a şîn. Eva şîîr, yanî ez eşkena enê vaj. Ewilî, o kok mi îna tira yo tom guriyet, pîrik min o, ay nimaj eyşê cemaat dima, ay qesîdêk vatên. Yanî mesela qesîdeyek vatên, kanê gelo şahê letîf, kan qametê şubho elîf, kanê Muhammed Mustafa. Aya mesela ke ay ke mi vîr de, mesela Feqî Teyrûn ra vatên, ke Feqî Teyrûn, yanî yo çiko mi rê ecîb mena, zaf qij bîya. Hanî hem vatên, hem iz cemaat id ay kurmancî nîzûnên, cir zazakî zî rere rere îna tercume kerdên. Hanî ez qij bîya, ma vatên çi qede yo însun awk id xevêr don. Hanî feqî awk id xevêr don ya. Vun ê abûyê, vê abûyê, ma to bieşbê qey muhbet bê sakin û bê sikinî. Yanî ena, îna wexto çî kerê, ma ena qiştî d o hema zo mi vîr do îna. Yanî çi qede yo însun awk id xevêr don, ê awk çi qede cewab dona yî. En îna ci ra persên, pîrik xwu ra ma dî, bo qey çi qede awk, yanî cewab dona. Ê vatên bikê mi, ti ayîz fom kên, ti ayîz fom kên. Îna ez çi ke teskîn kerdên. Yanî ilk ewil şîîr o tira ez eşkena vaj mi ser tesîr kerd, yanî edebîyat uca ra. O ay ser ko ti ze vaj ma mekteb çî ra ma yo doğru dürüst yo çî nîdî. Wextêko 90'lar, wextêko teşxelif. O mi pêra, yanî şîîr esil, yanî o kok, yanî şîîr ma da heskerdiş, ma da naskerdiş. Evina Ehmed Kaya wextino yê Ehmed Arîf ma dê sirasnayîş. Ehmed Kaya, Ehmed Arîf ma da sirasnayîş. O zaman ma, mi zaf tesîr kerdî şîîr yê, şîîrê Ehmed Arîf. O tir mi di mendî, yanî mi rê rê niştîyen, rê rê îna tirkî mi niştîyen. Mesela ma yurt dîv, ilk şîîr mi, ma Düzağacı di yurt dîv, îna yo çî mi virast, hema orta bîrîv. Mi ti dî Düzağac, Walî Qonaxî bi o köprü est, pird, yoz yurt ma bi, deseyî bîv, yoz yo market bîv. Ma ci vatên pizik market, yo baqalîye bîv. Ma şî bira pişî çi gitîn. O ay ser mi vat, ma îna yo derleme kerdî, mi vat, Düzağaç Köprübaşı, otur konağa karşı, gel beraber gezelim, Pızık markete karşı. Îna, yanî ilk Adaptasyon. Belê. Tabî îna yo çî, o barcînê vatino, en serron peynon no dest ser, vato şima dest kerd pê, doğrusu, ti zî yin ra yoy. Belê. Vato şima dest kerd pê, Zazakî ser nişt çî. Wele dîqet ma ont, ma va qey gereka nîye. O cuwa ver vato, qeştî diz mi va, ma vato in tirkî çî niştên, îna yo çekuy ce çik ma, Zazakî mi îna niştî. Tabî îna mendî, yo mi sarit mendî, yo çî mendî. O ez îna, yo are îna ser binê mijul bîya, binê kek alaqadar bîya. O ez nîya mi va qey gera nîyev yanî. Yo ez nîya, yanî her kes o klasîk halk şair, halk türü şin. Ma va de ma belkî farklı yo çik ma eşkên vejnê. Belê, ma kên aye ser, ma yên aye ser. Ma nika, ez îta yanî çî vacî, tu va pîrîk mi cemaatun de, yanî hem qesdê vatîyene hem deyrî, yanî ê feqîyê têra zî sê qesîdayan zî est. Tabî, normal şîîrê ey kî bî sê deyran zî estî. O, yanî ap mi zî hem sanik vatîyen, hem heme destanî kurdî vatîyen, ê Sîyabend û Xecê, Mem û Zîn, Zazakî vatîyen. Yo, o enteresan tabî. Tu va pîrîk mi kurmancî vatîyen, o çarnenê Zazakî vatîyen. Ap mi zî hîkaye Zazakî vatîyen, la binate ay dêrîn kurmancî vatîyen. Yanî, no çi yo, yanî no, yanî wina nîşan dano ke, yanî no edebîyatî kurmancî, yanî kirdkî falan, kewto tîya min ra, yanî ma het de dengbêjîye zî hêna zaf kurmancî ser o şina. Tabî yanî dengbêjî hocam, qalê tu şeker mi birna, yanî dengbêjî qaynax sanat pîyorê Mezopotamya ya. Mi gore. Yanî yo kok xur qaynax gerense herhangi, yanî çi qedî yo sanat kense dengbêjî cir qaynax mehkem a. Belê. Belê, na, ma yew new şîîrê to goşdarî bikerê. O ma yenî çîyê, tewrê şîîranê to ser. Awirîye. Aş mir beriqyena, vorê kuyum mir çirîskena. Awkê çêm mir wişena. Hena bilbil ha mîr winena. Helag kuen mi vîr awirîye. Helag kuen mi vîr awirîye. Kilê çila pirpirnena mi zerre. Ruej mi ser şin kur berz yerî. Ding gêrena, tehnena cê çî mi sarit. Ez qêrdiyen tarî zilmat xwu zerrit. Helag mi ser şina virsêye. Helag mi ser şina virsêye. Reng nîdon tever beşîryen. La xo xud gîryen sê qêtron. fêde nîdon. Vatê malon û şexon sexîrîyet. Ço nîzon hîn çad qerifîyen. Hela go kuen mi vîr şayîşîye. Hela go kuen mi vîr şayîşîye. Erê, saet weş. Belê, nika ma bîyem, yanî, ma vaj usulî, tarzî şîîranî to. Ti kam, yanî, şairan ra hêna zaf mutesîr bî, kim bin tesîr kam şairan de mend? O ti xwu, yanî, mîyan yew ekol de hesibnên, ti zanî şîîr de zaf ekol estî. Yanî ekolo ko ti tira tesîr bî an zî, yanî ti bêşkî vajî ez mîyan no ekol de esto. Bawer bikir hocam, yanî ez tesîrî Ehmed Arîf, ez, mi ser zaf tesîr kerdo. Ferruh Ferruhzad esta, eva Fars. O ez tu rê vaj, mesela, yanî, mesela ke ti çîr vaj, ti Yilmaz Erdoğan vajin, in tarz modern şîîr newe, binê zîyed ra, yanî zîyed ra kelîmon ken parçe, parçe purçe virazen, weş mina nîşin. Yalnız tabî zaf şîîr yî weş mina şin, zaf şîîr yî weş ama genel yî ti boncira se zaf, mi çimid zaf nexirnen kelîmon. A de hewra ez nêşkena ci rê vaj. Û yanî ez xwu nêşkena vaj ez bi xwu ha kom yo eqol da. Ez eşkên vaj, yanî yenî eqolî, yanî yenî ikinci ci rê vûn, çinê ci rê vûn, ez nêzona. Yanî, ikinci yenî. İkinci yeniciler, ez vaj. Edip Cansever, İlhan Berk. Edip Cansever, İlhan Berk, Tirk yanî. Yanî, İlhan, çiyo ez tu ra vajin, yanî enê, yanî dahane modern yo şîîr ard ci. Tabî ke ma, mi bi xwu ez unya, hanî enê ge halk şîîrî hên nisên, mesela zê Mahmud Ateş yo yin, raşt ra ez hol yo şîîr nisên, mesela, ez vaj, Ehmed Çîçek û Mahmud Ateş o yê hol, yanî şîîrîn hol nisên. Ma va qey, hanî ma ena, en çîr xizmet kên se, ma yo farklı yo pencere akir, yone yo çî akir, dahane yo deneme, yanî ez eşkena vaj, eqol ti vaj se, ma hê deneme de, yanî deneme, ti eşkên vaj, yanî. Yoksa ez nêşkena vaj xwu cekit rê. Veyahut ez xwu vaj ez şaîr az yo binê, ayaz yo binê xwu wasifnayîş ben. Yanî elbette şaîr yanî. Ma hay vînenê îta. Pekî ti yanî şîîr de ez zana cay îmge û metafora zaf muhîm o. Yanî tu cay şîîr de cay metafor û îmge çi yo, çi yeno çi mane tu, ti sinî şoxilnenî? Enke hocam, ez îna vajî, yanî şîîr eger se, tabî ki didî vun şîîr, yanî wexto tu ra vejîya se, hîn kom wend se, komîr bise ay ay yo. Belê. La wexto ma unci, wexto ma aya ser unci, yanî ti yo dinyê xwu di ti virazên. Yanî ez bi xwu, hanî ti vaj yo şîîr war, yo rind yo şîîr viraz, ez yo şîîr binist, o qedera şirê mi şîîr nînişt yanî. Çe yo çik omo ci, yo çik zuar tu ya şi, ya yo çik derd, yo dej gino tu. Tu uca ra wirzên we yo çeçik un pîyehet, non pîyera. O, yanî ma, dej min o pîl, evaj, yanî dej ma pîyorin Zazakî ya. En kulturo go ben vîn şin. O îtya de ti dî pîyor her zon iz pê estanik benî, qehremonî vîyertê, en însonî ercîyayê şî, etur vaj estanikî, yanî en efsane, en pîyor, en wexto nêvse yo kultur pê edebîyat iz nîyen viraştiş, çik nîben, en pîyor lazim. Çi çînik, mesela êr o semed ra, yanî eg ma yo şîîr nisên se, eg yo şîîr id yo çitar xizmet ken se, eger ti aye çî ke, eger o şîîr ho mir xizmet ken se, îcab nîkon yanî. Eg şîîr ho yo kultur xizmet ken se, îcab ken ti binis, yo cê çik hesîben. Ama eg şîîr ho pê mi, ez a pê xwu wasifnena, yaxut o mir xizmet ken se, yanî o yo qîmet yî çînik o. O semed ra, mi gore, yanî çiko kêmasî tê esta, yanî efsaneyê qehremonê ma pîlîk o, ma gerek ono tede bivîyar, bid sirasnayîş û o değero îhtîyac yino, o değer lazim ma bid ci pê yo edebîyat viraz. O yoz ina mesela yo kêmîyasî ma de esta, mesela ma dir zon ma Zazakî mît nîvirazî hema. Yanî örnek mesela tinke ti vaj, yanî zonu de şîîr nuştiş iz rehet nîyo. Mesela tirkî tinke wexto vaj, yo însono hon nisen, yanî yo kelîma xerîb biyar un ken tor se, ay ken zê yo mîtolojî, yo mît şuxulnen û her kes sir çepikun cinen. Gelo ma wextino yo kelîma xerîb ma ker mun Zazakîz, ma kero kuj ma zerware. Kero kuj hemiz yoz şînik. Mesela yoz ina esta, hocam ez belkî kena dûr derg bine. Inke mesela yo şaîr, yo şîîr nisen, yo edebîyat nisen, yanî yo ez bîyo Mecnun, yanî o mît virazîyo mesela. Türkçe'de Mecnun gibi dolaşıyorum. Bir mit olmuş. Yo mît. Yanî ti yo ripel binis, ti nişkên ay tarîf bikir. Mesela en pîyor bî. Nare enê ma d hema ay çînike o de hewra şîîr diz bine zehmet ma huncên tede. Mesela ez bi xwu ez a gêrena enê bikir. Yanî de, yanî telli mesela yo mîtî kir pê dej tarîf bikir. Mesela ruhî mi da telle şeqitîyena win çi xirab hal o. Belê, belê. Ay îşte, tabî uca telli yo îmge yo, yanî yo metafor o tabî, yanî îşte qest o yo zaten. Ama lakin ma zanî yanî ziwanê ma de çî zî yanî îdyom zî estî, yanî dewletî îdyomon zî esta. Cayê şîîr de cayê îdyomon çi yo? Ti yanî îdyomon ra îstîfade kenî, îdyomon şuxulnenî şîîran de? Îdyomon ez mi fom nêkerd yanî ez. Îdyom, îdyom. Yanî mesela qal estî Zazakî de, yanî ma vanî îdyom ama yo qal, ti yo qal vun, yanî sego tu va, ti eşkên wexto ti a qal tarîf bikir, ti belkî dîre sayfa dibê gereka çî binusî. Yanî ez cir vun yoz bike xelet, ez cir vun, yanî mi, yanî yo mît virazî. Mesela, yanî, ne hal yo çi yo, esas mi niwaşte nevaja, name mi vir, mesela, kird vanî, heça kutik qin ra bîya weş nîna. Ina yo îdyom a. He, mefhum ki atasözü. Atasözü, yanî. Yanî atasözü zaf îdyom. He. Yanî ci r von özlü sözler. Belê, belê, özlü sözler. Tabî en est hocam, eke zafî en qalî ma nîşixulê, nîşixulê, eke ti wexto vûn îz nîyen fom kerdiş. Belê. Ena ma de esta, ena yo kêmasî ma de hema esta. En gure pîyor pê xebata bin, o ma xeylek verdome, Allah rê şikir. Belê. Ena helib xwu hol yo durum. Tabî ez vaj, ez ayna îstîfade kena qalê sewalê tu. Yanî daha zaf ez gêrena, yanî efsanûn vej werte. Yanî ama meqsed mi şîîr id, yanî efsanûn vej werte. Ve eynî zamano diz, yanî yo metafor viraz, yo îmge viraz, yo çî viraz pê zonî r xizmet yanî. Belê, yanî tu wazên destan, şîîranê sey destan, ma vaj yo hîkaye, yo bîyaye, yanî sey destan, sey şîîr biyarî ziwan. Yanî nê, enayên şîîr de sey destan zî vajîyeno. Mesela wina estî, yanî kurmancî de zî, kirdkî zî, mesela yo Cemşîd Mar, yanî esto kurmancî de. Çi, ma vac, qetlîamê Qoçgirî sey destan nuşto. Hereketê Şêx Seîd sey destan nuşta. Yanî texmîn ken ti zî, tu, yanî cover ma qal kerdibi, tu Yado Têlî ser o, yanî wazenî wina o xebat bikirî, ancî tu wina o xebat kerda. Wazenî ma o şîîrê tu gueştarî bikir û bacê ta şîîr mar biwino, behsê ayî bikir. Ki hocam ay, yanî destan, doğrusu en mi yo 10-12 heb hîkaye niştî. Yanî en zafî şîîrûn iz zerrê ay hîkaye mi rêjna a hîkaye. Belê. Yanî her yo o hîkaye guere, yanî mi guere tabî ki, çimûn mi ra. Belê. Zerrê ay hîkaye ra mi a hîkaye rêjna, ci ra yo şîîr vet. Şîîr vet. Na, bine de besta paya. Belê. Belê, ma yuna şîîrê tu gueştarî bikir, ma bacê yem Têlî Xanim ser. Ez ine Têlî Xanim nî ewil çi bikir? Ma yuna yo şîîrê tu vîdeo ra gueştarî bikir. Ha. Bacê ma yem Têlî ser. Vîdeo. Tamam. Zergunayê xeyalon min o welat. Teda kên gulvilî û sosin, tira gêrên zerec û xezal. Tede wunên mîrçik û bilbil, sê şerbet molî û helawê gawon. Zergunayê xeyalon min o welat. Gêra ma ser yo gijolek, kerd vila her yo hêtyek. Nîyabi wari qet cîhêk. Sê qêrîyê Emxêl ey kaşona, aleqyayî mend xeyal ma yê nîmcêt. Zergunayê xeyalon min o welat. Dûr şin xwu ra xeyalon xwu d. Kuçon şarî di monen tarî yo tênayê xwu d. Cemed besten bêlehîf xerîbîyê xwu d. Hîşar ben talê qirikê xwu d. Sê destê mêgmîr aşmê gulon. Zergunayê xeyalon min o welat. Zergunayê xeyalon min o welat. Belê, nika, yanî teknîk zaf ver şu, merdim eşken yo telefon, aqil, telefono bi aqil vanî, bigiro û çîyanî gunayînan bikiro. Ancî ez pers bikirî, yanî hetê teknîka, ti sinî qeyd kinî nê vîdeoyan? O, belê. Wele hocam, ez teknîk, ez zaf hol nîyaya. Şey yo mude yo ombaz mi hetiv, Nîhat. O ma xêrweşî bici. O ma pîya wi holiv. O derheqî di wi holiv. Yo çend heb ma îna viraşt. O yo çend hebîz ma şî, ez şîya, yanî en xiyalê mi ma tor ya, yî mir ardim kerd pê yo program na rüya telefon id. O ma pê aya çi kerd. La yo çend hebîz ez şîya stüdyo Tirkîya di mi wend, uca di ma çi kerd ser. Ma müzik kerd ser. Otur ma harcı. Belê. Genelde. Belê ti nika şîîr ti muhakkak nusên, yanî nuştişa pê ti zaf ser xebitîyên an ti hêna zaf bi venga, winên yo ca di qeyd kên? Yanî metod nuştiş tu şîîr sinîn o? Wellahî hocam mi nîniştên. Nîniseno. Yanî mi, ma îta gurê ma gore ma timê cadir a, ankê bi xo ez cadir a omaya. Ez binê kota erê a, dehwir ez uzr xo şima ra biwaz. Rica ederim. Yanî mi cadir a wexto ma şin çiko tu sarit girîyen. Yanî sarit girîyen, girîyen, girîyen o tir yenci. O rê rê tabî kî wexto em pêra ez nîya, yo umbaz, ma nimey nîyet mi ra binêkek in ölçülü şîîr waşt. Semed dêron çîya. O yî ez tadaya a kiştir, ez ik her nişken o ra vêr. Yanî ina ölçülü, melodik şîîr mi ra waşt. Evet. Doğrusu Allah ina sêrek zêdîye ra ez binêk kota uca, ez a nêşkena uca ra bixelîs. Binêke yo çî mi viraz. Yanî mi sarit girîyen mîraz bên rê rê ben, hocam yo, yanî misal ez örnek bid di şîîrit binê, yanî mi va ya, yanî şîîr gerekuno tur xizmet nêkir, çîr xizmet bik. Mesela şîîrê Mepers Keko. Yanî uca mesela bar bikir şeş aşm mi sarit şîn ûmên, şîn ûmên, yanî nêşkên tam ruyen aştî dî hem şexsîyet zîyedî, hem çî bo mesela mi wexto şîya stüdyo mi wend, mi nîniştir ya. Mesela uca aslında ko sipî sîya giri do şêx dima. Mun pala xira dunarîyek çilê guzligun Rençber Ezîz. Aslında ma o kelîme çi xo vîra kerdî uca stüdyo şîya İstanbul mi wend. Yanî mîyun ko sipî sîya giri do şêx dima. A kelîme uca mi xo vîra kerdî, şî. Ma nêwendî, gerçi barca honca ez veng biwin se ez ona zon. O rê rê ben şeş aşm ti nêşkên yo kelîma ser, yo kelîma tamunî kir. O qe tu munen, ay, o munen. Ti sarê xo tepişên, yanî ti uca qeyd nikên? Nîya wele uca munen. Uca munen rê rê telefon qeyd kena. Ez hune gueştarî kena, onîyena eceba bîyo nîbîyo, yanî çitayî kêm. Belê. O tir, o metod ra ez a şina. Belê. Ez şin hetuna ke, onke em pêra ez, mi seg mi va, ombaz mi ra ölçülü waşt, hem ölçülü çi kerd, ez binê, mi guerê nîyo yanî. Mi guerê nîyo. Raşt ra ez binê, a dehwir ez tepîya menda. Ez a gerena ca ra bixelîs. Tabii ki, yanî çî nîyo mesela, hunca mepersid, hanî xo wasifnayîş ra melim ez hes nîkeno. Mesela uca mi, hanî şaîr o ez, kelîma vîyerena, înan bik semed ay ya ez şeş aşm gêraya, yonê kelîma dekir, hanî xo mewasif, gelo mi yo kelîma nîdî, ay o qede mi. Yanî yew nuştox vano, yanî vano yo nuştox fiksiyon zî binivîso, yanî bilim kurgu vanî tirkî de. Yanî bilim kurgu zî binivîso, ancî zî o tede esto. Yanî her nuştox eseranê xo de esto. Yanî wazen hîkaye bo, wazen roman bo, wazen şîîr bo, tede esto. No normal o. Yanî ti zî xo yo derd tu esto ke ti nusenî, yanî ti wazenî no derd xwu biyar ziwan, ama no derd tu ê tu tena nîyo, yanî no derd tu ê heme cemat o, cematî go ti tede ciwîyên, ê heme cemat o, ti benî verfekê înan, yanî ti o hîsanê cematî xwu anî ziwan, şaîr hîsanê cematî xwu ano ziwan, yanî o rid ra yo çîyo bê normal, anormal nîyo ki ti xwu, ti tede bî, yanî behsê xwu bikirî. Wazin nika behsê a şîîra Têlî bikirî û biwanî. Ge şîîra Têlî hocam, Têlî Xonim, yanî şima pîyor hîkaye meseleyê zîyad kêm yena zonayîş. O in mi wexto in hîkaye, in meseleyê mi îna kerd arîye. O mi ard ci xwu gore. O zaf iz, Homa pêxember tu yî pêra razî, çî, Orhan Kaya, Orhan Zuyakbagij, zaf, yanî, îta ra ez nîyaz bikir. Yanî raşt ra ez ma qîmet merdimon xwu holon nîdon. Heton nîmir ma qîmet yin nîzon. O semed ra, yanî yo qaynaqêko muazzam, yanî ti dî vun yaşayan, yürüyen kütüphane. Yanî ena tarîxî Çolîg, hele hele dumare Çolîg pîyor, yanî wi pîyor zun ma zaf ci ra îstîfadî kerd. Ona hîkaye wexto mi niştên, hocam, zaf tesîr di monên. Hele aye yê, aye derdê mîron, yanî in hîkaye pîyor otirê dej, yanî mi ay ra mi va ya dej rêjen qelemê mi, nequrê qelemê mi dej rêjen. O wexto ma ard ci îna penîd, Têlî wexto ulyon id, xura yad şîra wexto geyren a, wexto şîn bin xêt, bad teltelê şexun, bin xêtî ra, bin xêtî xoybun cemîyetî çî nêyena pîyera uca ra î semêd, çîya semêd newira yo dest pêkerdiş, azadî ser xewatir. Hune wiyo Sedîn Telheyî geyrena yên Çolîg, yên welat. O vînenêk îmkun vindertiş nîyo, îmkun xewat çînik o. Pîyer bî çetê hukmatî, etur vaj milîsî, unîyen otir yo durum çîn, o hune newira geyrên a von ma şi bin xêt Sûrîye, hetun yonê mudi tepîya ma geyrên a. O ay de Têlî Xonim iz tedi bên, ulyon vîyerên, şîn ulyon, şîn deşt Darê Yenî vîyerên, ulyon id bên misafir û ulyon hê misafirtî non çî wên û xeber yena vun wule mifrîyezî ho umo itya. Tabî yê hetuna wirzên, hetun don ra mifrîyezî meteris eştî. O pê ulyon eşîya uca mezêl Têlî Xonim ser. Şîn uca, uca de non pîyera, darbê ewilî Têlî darb cena. Têlî bena birîndar, en mezêlîye ya. Belê. Têlî bena birîndar o, yê wazenê Têlî bêr, nêşkên Têlî bêr. Cê yo berengin nun a mun pîyerenayîş ya şêrid. Berengin nun a hetun Têlî hewilnên, hune berengî ser nîyen pîyera, hîrê çar heb ombaz yin yên kiştiş, Homa rehmê xwu pê ber. O Têlî vuna ya do vuna mi bikişên şêrên. Yanî mi gonî teslîm mekirên. Tabî dest yad nîşin ci, yad gêren yê muhafaza bikir hetuna ruhê xwu bid. Çunkî darb xidar a. Evet. O uca non pîyera hê vera mifrîyezî d ombaz xwu ya Mih Evdî ra von, von dêv şu bun Têlî ha gonî yon ha weş. Eg ruhê xwu teslîm kerd se ma na hîr ra xwu berz wer şi. Mih şin yen, Mih Evd, ma rehmê xwu pê ber, vun wela ha gonî bena tu dinan. Qudim yî şikên zun, zunik mêrg xwu ci ra wazena. O don ra şin eg Têlî ya erda ti dî rindî vun, ya rindî sur, ina sipîya, çîv, o gwîn gunaşyer, mun gwîn gunaşyer da. O uca, tabî uca hîn mi, yanî, kurgu kerd. Mutlaka yo çik, yo xeberdayîş mabên yîn id mutleqa vîyert, tabî ço nîzon. Uca yo qurxî mi kerd. Yanî ti dî tu kên xwu kên hermê yin, yanî empatî veyahut da çiqê cir vaj. Hanî mi va uca çita cira, Yadî ra çita êsen, yanî yo surbeleka binî xeylî. Yanî hanî ya bun gün güneşer de ya sipî ya rindî, o surbeleka binî xeylî. Mi va hîn, oyna mi ci ard, mi va surbeleka binî xeylî dewirz têlî dewirz maşi. Surbeleka binî xeylî dewirz têlî dewirz têlî. Gul a nîken har bîyo tele, bext nêzon in tercali dewirz têlî dewirz maşi. Una Yado Yado, gil kueyuna dismal tado. Dest darb xidar dest girino, mawzerê mi ranêkeno. Tu tad mawzerê in heto, ruh têl bîg Xuda bero. Wa tor tu bifiro welat sero, gil kueyuna tu pel tado. Surbeleka binî xeylî, dewirz têlî dewirz têlî. Win çi baro mi bar kerdo, helyen biyero kêrî sero. Kueyê ulyon biyer zon vajo, win çi dejo, win çi dejo. Wele in qede bine derg a, in qede mi arda. Belê, belê, zaf spas, yanî ez ta diyo sey not diyo çî vac, tabî, yanî ti zon bi namê bi vatê şahadan Hereketê Şêx Seîd yo kitab mi est, îta de 20 heb roportaj est. Nê roportajan de hem ki yanî xuertê Yado, Dilşa Xanim, yanî behsê na mesela kerd. Zafîn behs kerdib tabî. Têlî, yanî Qeldarica ki Ezîmşêr ra ya, Qeldar mezrayê Kur ra yanî. Mezrayê dewê min a, o du ra merdê mi zî kena. Meh Ewd iz, yanî hepseric o, o dezay Têlî yo. Meh Ewd heta nê, yanî serranê peyînan cuya bi, şar ma tede qal kerdib, ey zî behs kerdib. Yanî nê kitab, nê roportajan ra pey birêz rehmetî Ahmet Kasımoğlu şi doy Ulyan de, yanî mezêl Telî Xanim, şehîdê Kurdistan dî, yanî ca kerd. Çunkî cinî Kek Ehmed zî dewê Ulyan ra ya. O cuwa pê xeber da tornanê ay, tornê ay şîno mezel viraşt. Yanî nayê zî ma îta de îfade bikerê. Nika ma o tercume tu, kitabo ko tu tercume kerd, ay ra ma yo parçe biyarê ekran, 3-4 deqe, o cuwa pê ma tercume ser o qisê bikerê. Nika tercume. Dem weş. Ez hêvî kena şima, ma û ma pîyor pîya mîyon xêrweşî, silometî û zerrweşî div. Ez êro ma bîyo mêmûn misafir şima dêm qelem ser. Ewilî ez şima gel temaşekanan hurmet xo ona zon û ez şimar inê vajî mi êr şimar edebîyatê dinya ra kitabî Gregorio Petrov, kitab yîyo êrjayî Welat Sosinon Sipyon id, yanî Beyaz Zambaklar Ülkesinde Finlandiya ser ez xebitîyo, ez ha xebitîyeno, leti leti qisim qisim mi çarno zon zazakî û ez ha çarnena, leti leti ez wazena şimar biyar zon. In açarnayîşê min ê ewilî yo. Miheqeq kêmasî tê virazîyena. Hem iz in qedî yo kitab açarnayîşê zon zazakî de ewilî yo. La ma pê zonîk yew zon eg edebîyat û senet yi xurt nîyeb se mehkum mêrg o. Û edebîyat iz açarnayîş yanî çevirî nîyeb se verd nîyeşin û qewramon xwu xud nîyevirazen, peyda nîyeken. Yanî zon pê çevirîya, yanî pê açarnayîşa xwu keno newe zexm. In semed ra û in kitabo êrcayî ra yew ders vetiş îcab keno. In semed ra mi in kitabo êrcayî guyet xwu dest, mi dest pê kerd, ez a açarnena zon zazakî. Û Allê ra xêr, ez înşallah heq ra yena. Ez sarê şima zaf nêdêşt. Ma pîyor pîya Gregorio Petrov dima şêr welatî Sosinon Sipyon id bigêr û welat Sosinon Sipyon vînir. Çimon Gregorio Petrov ra. Belê, Gregorio Petrov. Welat Sosinon Sipyon id, yanî Beyaz Zambaklar Ülkesinde, Finlandiya. Letê ewilî. Mene tekelperes. Yew çend sêr cuwa ver pê hesîye kî dêsî bînayê tîyatroyê Împaratorîyê Moskova qilaj kotî ci, cera cuar in qilaj ver ra zêdîyên û hê benî hîra. In hal bînaya gird û muhîm waromayîşê yê û însonîg ha ayîg hê zerrê bîna de, ha ayîg hê domarê bîna de, yiniriz û bînariz talikatî êsena. Inê sera verî dêsonî bînad çend ceya kenenî, wazenî bûn temêl bîna û sebêb in hal bimusî. Vînenîg eya bînaya gird, dês yê kerreyînî xişn şerîdûn darî sera virazîyê. O temel darîyog se serr vêr virazîyav, hîn ho beno kuç, ferîken û hêdî hêdî dês hê nişenî rue, in qilaj o semed ra virazîyê. Vînenîg se serr vêr wextog ina bîna virazîyên, erd yê nerm iv, o semed ra ewilî mihînî darînî girdon kuyê û şerîd darîn in mihînon sera rafistê û dês kerrî in şerîdon sera virazîyê. Ina bînaya gird in qeyde omaya viraştiş. Û o dorid in temel mehkem saxlem hesibîyên. Tîyatroyê Moskova inî temel sera se serr deyax kerdib. La hîn ina bîna in temel sera mendiş yê îmkon nêseno. Şerîd darîn hê puyên, dês bîna hê qilaşyên, bîna ha talike da. Ina talikatîyê û raşayîş waromayîşê bîna ser çari gêrayîş dest pê keno. Îstîşare û munaqaşat hetuna weşayîşê bîna ser munaqaşa beno. La muhendîs zobna yew qerar genî û dest pê kenî xebat. Lete lete şerîd darîn vecenî, herindê yi da kerro granît kenî binî dês. Spas, spas. Ma tabî derg bi, o rid ra ma nişkên pîyerê bid. Ti pekî, ti destpêk de behsê muhîmê açarnayî kenî. Helbette, yanî ziwanan de, yanî açarnayî zaf yo çîyo muhîm o. Sey ma zan, sey ma zanê heme dewletan de wina biro estî, klasîkanê dinya çarnenê ziwananî xo. Hem seg to va, hem şarê înan, yanî edebîyatê dinya ra bi haber bo, hem zî ziwan bi açarnayî, yanî verd şino, beno vila, beno hîra, beno doletî. Ma ay yew perd verd, ti çira no kitab açarna? Yanî no kitab de sinî yo mesaj esto, sinî yo mesaj dano no kitab? Çünkü hocam, 1810, ez yanlış nîyose. Ge wexto Fînlandîya Rus, kona Ruson dest, cuwa ver, yina ver çî de Îsveçijon de, min mayet Îsveçijon de, sê maye enke. O çîyê Kolonya yanî. Kultur yine, kolonya. Kultur yiniz, etur vaj zon yiniz, bütünye erf adet yiniz bi vila. Yanî her, yanî Fînlandîyijun qewul xo nîkerdên, yanî zon xo ra, urf adet xo ra şarmîyenî. O semed burokrasî bena, entelecensa bena, çî bena se, entelektuelîta, entelektuelî milet, qum Îsveçijon pê Îsveçî, kultur Îsveçî ya belî bîn. Yanî entelektuelîte, entelektuelî ay Fînlandîya, çend ay însonê ki çendekê hakim zonê Îsveçî se o qedera belî bîn. Ay bîn cahil hesibîyên. Sê maye enke, yanî her kes zon xo ra, urf adeton xo ra dûr şîn. pê zon egemen güç teslîm bîyayîş biv. O in o dehw ra, yanî ez kitabuna hes kena, xeylek in kitabun dinya klasîk de mi wend. Yanî o go en zaf hal ma yê inkê o ardên zon, ew mi çimid in kitab, yanî têna o inkê o çîyo ki tu da o a bînayê Moskova hîn pêra nîvindertin. Gerekuno renovîre biv, gerekuno yo newira, yo quwet bidey ci, yo dest bidey ci. O qede, yanî hal ma z, ena hal mi gore ho o durum do, o zî a bînayê tîyatroyê Moskova yo. Eger bin yê saxlem nîyebse, dês yê newira saxlem nîyebse, quwet ci nîdeyse, şêyana rast şina ma pîyor pîya yox bên şîn. In semed ra mi in kitab yanî ard ci yo, yoz, yanî uca Snellman çar ponc hev me'lemun wexto ke yo letê Fînlandîya kuen hêt Rûsya gena, uca yî yo firsat vînên, yönetimî ca gên yo qisim in newî. Yanî ay teslîm bî hêt Îsveçî de aynî ra serkoti, wexto yönetimo newi ome, Rûsya ome, Rûs ome, ina rê aynî hêt Rûson tepişte, yanî burokrasî ra dûrî. Ayn ca da ci, ayn ra zerrveşayî tê bîv, zê Snellman û yin çar ponc hev yo qisim me'lemun dest kerd, dest kên kultur newi ra nûn pîyera. Yanî zê muercilûn xebitîyên, newi ra nûn pîyera ay kultur xelisnên, êr dinya d yo numara, bîrê, ewil ya. Êr dinya d, yanî însonê ke tede mes'ud dewletûna yo dewlet a, in pîyor emek ay çar hev me'lemûn o. Belê, zaf spas, yanî hal, yanî gorê halî ma yo muqayese û yo mîsala baş a, o rid ra spas. Pekî goşdarî o ke biwazî no kitab heme goşdarî bikerî, sinî eşkenî kam ca de, kam platform de sinî eşkenî goşdarî bikerî? Inkê xocam, o zaman ez îna xocaya ra vaj, mir ez a zûnir xever dûna, mir siyaset çînik o. O dorid, dorog mi in kitab çarnenê, ina Zaza TV bî yo dönemid, in pîyor mi dê uca, pîyor dê wendiş yanî. Milet in pîyor uca çî kerd. Yanî yo cad, mesela ay hîkaye bînon, yo cad belka qesnê tira, la mir ez a vatê xwu ser, sağ olsun, yeniz ene da, çî da, yayın, resna miletê ma in kitab. Yanî YouTube de esto, kam platform de esto? YouTube mi de esto. YouTube mi de esto. O YouTube mi ser o lete lete. YouTube mi İsmail Kuertewij, İsmail Baytemur. Komok biwase eşken uca çî bikir. Gerçî ma îna rinda çî nîkewr. Belkî na profesyonel yo, ya, yo çî nîyo. La uca de esto. Belê. Zaf spas. Ez enê zî vaj xocê xwu ra, ez uzr xwu biwaz, mi qalê tu birna. Allah ra xêr, ez a ma ê xebatê ma dewam kena. Înşallah ma in yo hîkaye kitabî est. Ay wexto ke vêş se, in bîn, in ay pê ma in kitab çevirî ma înşallah vejên yayını ra. Tabî, yanî, enî sey kitab, yanî bide neşerkerden, çunkî zaf, yanî, muhîm o. Helbette YouTube de zî baş o, ama kitab, hanî sey kitab bibo, zaf zaf, yanî, muhîm o. Mi nîzûnên, mi xeberdar nêbîya tu, mi kitab tu yê çevirî mi dî. Ez ma misafirtîyê tu, tu da mi. Mi binekek ez ûnîya ci ra, ay bîn mi wênd. Wele her yoy, ekum yo gena, o bîn xwu kuen min a. Ez ay gena, o bîn xwu kuen min a. Ez vaj mi o dejo nimti mi qeydna. Kitabê tu ra la o kitabê Prenso Qij, Prenso Qij çevirî yî mi dî, înşallah ez qednena mi, ez a winena mi bizunên, mi cuwa ver bizunêniz mi zaf tira îstîfade kerdên. O înşallah hunca ez ma tira îstîfade kên. Ma, Quwet bo. Yanî ma zî yew proje ma esto ma, çîw, ame, o qijo ke pirnik derg çi bi? Pinokyo. Pinokyo. Ha. Ma wazenî Pinokyo biçarnê kirdkî. Înşallah ino amnan eger firsat bo, ez Pinokyo çarnena kirdkî. Belê, wazenî qala xo ya peyîn vacî, hêdî hêdî ma bixednê. Huma ez zaf zaf teşekkür kena şima, qîmet da. Şima ma çî ke misafir, ez zaf zaf teşekkür kena. Zon ma, ez ine millet, însanêk ma yê temaşe ken, mi ra nêsên pîyerin, hurmet xo na zon. Yanî, yo tebietî ma esto, hocam, her çî ma sîyasete giridon, o, ine ez rica kena her kesî ra. Yanî, edebîyat û sîyaset pîya nîbên. Îlakîne, yanî edebîyat, o da kultur, qirbun sîyaset nîben. Yanî xizmet sîyaset nîkuen. Yanî her çî sîyaset ya ma balaw se, sîyaset êr yo fikir ser şin, sawa konjektör bedilîyen yonê fikir ser şin, uca ma biney ferqinde se hol ben, a da hewra ma îna yo, îna înson ma ge hê in gurî ser xebitîyên, hê zerrvêşayê zazakî ser xebitîyên. Înon bikir, her kes yoy perîn do mi ra vun, nîzana en ocu, o bîn perîn do ay bîna vun on en ocu, şucu, bucu, pîyor yo bîna kuên bîr, yo bîna îstîfade nîkên, yo bîna lete lete munên, inê ra ez binêkek marazdar a, mi va ez ay ez biyar zon. Yanî, kultur xizmet zobna tawê nîben. Her çî gerekuno xizmet kulturî dir. Ez hurmet xo na zon. Yanî spas kena, tu, baş o ku tu îta zerrê xo kerd veng, no zaf baş o. Tabî merdim gereka gayon meerz cit ver. Yanî sîyaset gereka civat ri, cemat ri xizmet bikiro. Yanî sîyaset gereka kultur di, ziwan ri xizmet bikiro. Sîyaset bi xwu özne nîyo. Sîyaset semedê xizmeta gereka bibo. Ama çi heyf ke zaf ray sîyaset xwu keno, yanî özne, sîyaset wazeno heme çî ey ri xizmet bikiro. No helbette o çîyo raşt nîyo. O çîyo ku tu va zaf zaf muhîm. Azadî, azadî, azadî. Yanî gereka azadî bibo. Yanî wexto azadî bibo, nuştox serbest, bê qeyd û bendan, bê ku girêdayî bin kontrolî yew partî de, yew dewlet de bo, yanî xwu ser o bi serbest binuso, a wext eşkeno o nuşto, şaîr, an zî deyîrbaz, yanî yew çîyo, esero baş biyaro meydan. Yanî her çî ra ver, seke, yanî tu va gereka kultur, ziwan, yanî her çî ra ver bo, sîyaset ra ver bo û binê kontrolî sîyasetî nêbo. Zaf zaf spas kena. Belê, yanî mi ma yo, yanî torpîl bikire, yanî Çolîgcon rê semedê gotu îta sey Çolîg, yanî qal kenî, no dere, no rid ra zî kêf mi ame, kêf mi yeno tabî. Yanî ez hemşerîyanê xwu Çolîgican ge-ge mêman kirî. Temaşekerdoyê erjayê, ma rayna amê peynî yew bernameyê Vîr û Vate. Ez embazanê Çarpel Medya rê, bi taybetî Newroz rê spas kena ku teknîk rê ma rê ardim kerd. Şima heme temaşekerdoxan rê spas kena. Heme embazanê ki bi komentaranê xwu paşta ma înan rê spas kena. Îsmaîl rê zaf zaf spas kena. Rayîr tu akerde, serkewtiş wazena û her tim, her daîm serkewte bi, rayîr tu akerde bo. Bimanê weşîye de heta bername bîn. Hurmet.